Club Junta, building better Africa. Noto tafika chifukwa kuti yemwe anali mlembi wa boma makamaka mlembi wa mu ofisi ya nduna komanso mtsogoleri wa dziko Michael Nzamba ndikomwe ali pamene tukamba pano ndikuti omwe akuyimira amene ndi Sylvester Ayuba James nawonso ali konkuno pamene tikhalenso tikumva zambiri kuchokera kwa iwo kuti kodi iwowa akuwasunga kuno pa chifukwa chani. Ine ndi Dickson Chivwati Gondwe ndiponso chota patikhala tikumva kuchokera kwa Sylvester Ayuba James omwe ndi lawyer wa Colin Nzamba omwe pakadali pano ali kuno ku area 30 mu mzinda wa Lilongwe kulikulu la polisi kuti timve zambiri zokhudza nkhani imene iwo watu anali ndi ulendo ndipo anawatengera kumene ku bwalo la Kamuzu mu mzinda uno wa Lilongwe. Simtunda wautali kweni kuchokera pomwe tili pano kukafika ku bwalo la ndege limene la Kamuzu. Ndiye tikhala tikumva kuchokera kwa iwowa chaposa chodapa kuti kodi atifotokozere nkhani yokhudza amene wa Colin Nzamba Ayuba James pamene akhala ndithu akutiuza zambiri zokhudza amene zakhalira makamakanso kuti amene wa awasunge kuno kamene kuti apezeke kuno pa nthawi ino. Ndiye tikhala tikumva kwa iwowo makamakanso zokhudza nkhani imeneyi mene tafotokozera kwambirira kuja kuti iwowa anali ndithu mlembi mu ofisi ya president komanso nduna ndipo zambiri akuluakulu a polisi akuti akhala kufotokoza zokhudza ndito imene komano nkhani yake ndiye kuti kodi yemwe akuyimira amene wa Sylvester Ayuba James akuti bwanji makamakanso zamene zakhalira makamakanso kuno ku area 30 pamene tukamba kuti iwowa Colin Nzamba ali kuno ku area 30. Tikulandireni pano pa Zodiac Sylvester Ayuba James mawabwino. Zoma kwambiri. Timangofuna tinamva kuchokera kwa inu nkhani yokhudza kubwera kwa Colin Nzamba kuno ku area 30 ngati nkhani zake zikulunjika pati. Sana fotokoza chili chonse a polisi kuti chuchitika ndi chani koma tingodza kuti ali nawo konkuno kumene ifeso tili kuti timve kuti akwasunga chifukwa chani. Mwina mukwanisa kuti akubenthulireni mwina pazina zimene mwina athopenekera pa nkhani zimene awatengera kuno. Ayi sana nene kali konse ifeso tikudziwa so kali konse nkhani ndiye kuti awatengera pa bwalo la Kamuzu pamene amafuna anyamuke mdziko muno mwina ulendo wake nalokhudza chani mwinanso kudziwa zimenezi. Amapita ku graduation ya mwana wawo ku Geneva amene akumaliza school ku university na ndi monga mmene lingapangire kholo lilonse amafuna akakhale nawo bombo menewo. Briefly in English, tell us more about the detention or the arrest of Madam Colin Nzamba, the former secretary to the president and cabinet. There is nothing more to share except to confirm that she's been detained here at National Police Headquarters. Nothing more because police hasn't disclosed anything about the reasons of the detention or arrest, and we have not, she has not been questioned yet, so we are also led to learn about the reasons of her detention. Have you been told where she was heading to? Yeah, I'm gathering from the family that she was proceeding to Geneva in Switzerland for the graduation of her child. The police are saying they will later issue the charge sheet, maybe as a legal profession, and what has happened today, what would be your take? It's normal that they detain and then charge. So if they say they are going to issue or produce a charge sheet later, I don't find anything strange because that's how the procedure is. They detain and charge the person. Perhaps the only worry for now could be that we are a little bit dragging, but I know they will do that if they intend to do. Thank you so much. You're welcome. That's the voice of Sylvester Ayuba James, lawyer for Madam Colin Nzamba, who was the secretary to the president and cabinet during the
MCP regime. Amene ndithu ndi Sylvester Ayuba James amene amafotokozapo zambiri zokhudza kumangidwa kapena kuti kusungidwa kwa Michael Nzamba amene ndithu anali mlembi mu office ya president ndi nduna amene anali pa ulendo opita ndithu kunja kuti ku graduation malinga ndi Ayuba James akuti imene inali graduation ndithu ya mwana wa amene wa Colin Nzamba. Ndi zambiri tikhali kupatsirani koma kuno tili kuno ndithu ndi ku area 30 kulikulu ndithu la polisi kumene ndithu kumachitika ndithu zonse zokhudza mmene ntchito za polisi zimayendera kulikulu lake ndi kunoko ku area 30 kumene ndithu tikufotokoza kuti pakadali panopa Michael Nzamba ali kuno kumene ndithu akuwasunga pamene apolisi akuyembekezekanso kufotokoza za chomwe awamangira kapena kuti kufotokozapo zifukwa zimene zachititsa kuti awauze kuti abwere kuno pamene akhale ndithu akuwafotokozera zokhudza milandu yawo. Ndi tikhale kuuzani zambiri zokhudza mmene zikhalirenso makamaka za nkhani imeneyi koma kwakulu kwakuti mena kufotokozera Ayuba James zambiri nawonso akhale ndithu akumva kuchokera kwa apolisi amenewa makamakanso zokhudza milandu kapena kuti zokhudza mene zakhalira kuti mpaka na iwowa awatenge tsiku lalero pamene anali ndithu pa ulendo wawo umenewu pa bwalo limene la ndege la Kamuzu. Tikhale ndithu tikumatsatira bwinobwino makamakanso mene zilili za ndondomeko imeneyi yokhudza kumangidwa kapena kuti kusungidwa kwa Colin Nzamba yemwe anali ndithu mlembi wankulu mu office ya president ndi nduna. Ndi pakadali pano tibwerere kwa nzathu ku area 47 sector 5 koma tikhale ndithu tikupatsirani zambiri kuchokera kuno kuti kodi akamatuluka mchipinda chomwe timakuonetsani posachedwa pa amene wa Colin Nzamba kodi mmene mumutuluke zotani chifukwa apolisi afotokoza kale kuti akhala akufotokoza za milandu imene ndithu yowa awatsegulira komanso mmene tamvera kuchokera kwa Sylvester Ayuba James amene amafotokozaponso za mmene ndithu zilili pakadali pano za kumangidwa kumeneko komanso nawonso atsimikiza kuti akhale akuuzidwa za milandu imene awatsegulire iwowa Colin Nzamba. Pano ndikupatsireni kwanzathu ku area 47 sector 5 at Bridge House kuti apitirizenso ndi maprogramu ena osiyanasiyana koma inu mutsatirebe zodiac kamba kuti zikupatsirani zambiri zokhudza nkhani imeneyi kuchokera kuno ku area 30. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulebeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.